iryo tangazo rirerekana mu umutima umwitwarariko ububirigi bufise kuri kajya karere. Nibutse ko ububirigi ari bwo bwari bwahawe kutwara karya karere, bo bihawe n'ishirahamwe ryari ico gihe ryitwa Société des Nations. Mu nyuma na Nations Unies irasubira irabahabwa ububasha bwo gutegeka igihugu c'u Burundi, ariko mu nzira yuko babafasha gushikira ubwigenge bwabo. Uyu munsi wumvise ububirigi buvuga bwiyerekana nk'ubuhinga, abahinga kuvyerekeye akahise ka karya karere. Uyu munsi rero hari ibibazo bitumye ububirigi bufata bwerekana aho buhagaze. Novuga ntibwagizeko, bwagize uko utariko. Muti kubera iki? Kuko ububirigi bwari burongora Kongo, u Rwanda n'u Burundi. Urumva ivyo bihugu bitatu ntako woshigikira kimwe ukagwana n'ikindi. Uyu munsi ububirigi ntiburiko burumvikana na leta y'u Rwanda, bivanye kubera ko bamwe bankiye umudiplomate uku, hanyuma abandi bati ntibishoboka. Ariko biza kunyurwa nuko aho habereye intambara ya Kongo, u Rwanda rwagirizwa ruti mwebwe muriko murashigikira M23 iriko iragwanya ubutegetsi bwa Kongo. Ubwa mbere ho iyo ngwano naragizwe ndayivugako, kubera ko abantu bariko baragwana barondera ukubaho, barondera aho baba, kandi bitewe nuko muri kahise bubirigi burabizi ko hahinduwe imbibe kabiri. Ubwa mbere urubibe rwari muri Kongo, no kuvuga u Rwanda rwarinjira gushika muri Kongo uyu munsi. Mu nyuma barugira ruto, no kuvuga hariho igihande cace kiguma muri Kongo kubera ko u Rwanda rubaye ruto. Ivyo kandi vyaragiriwe n'u Burundi, hariya za Buha no ngaha za Bugufi. Ikibazo rero kiza gukomera nuko hagiye no kuba abantu bahungiye hariya muri Kongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Bari basanzweyo kandi barabahutu barabatutsi. Mu nyuma haragendayo abatutsi. Ubu rero ikibazo gica kiba, mbega abo bantu bariko baragwana, bariko bararondera aho baba, kuko aho niho basekuruza babo baba. None wo bakurayo ngo bajehe? Ico kibazo rero sinzi ko ububirigi bwicaye ngo bwiyumvire cane cane inkurikizi zavyo iyo buba bwagirizwa ko buri mu ntango y'ivyo. Kuza gufata ingingo bakavuga bati reka twebwe dukwiragire mu Buraya tubusigure tuti u Rwanda ni mu rufatira ibihano. U Rwanda nago rugwa rurabwirizwa kuvuga ku ruti none abo bantu ko bavuga ikinyarwanda, abo bantu ko bari abanyarwanda, mbega bomererwa nabi tugahora? Icyo ni kibazo gihari kandi jewe numva. Ni nkuko uyu munsi wacu uvuga uti abarundi bibugufi bagize ibibazo, none ko bagize ibibazo uburundi buca buhora, kandi hari abarundi bavuga ururimi rw'ikirundi. Woca uhora uri umutegetsi w'umurundi, woca uhora? Ni kibazo ubwirizwa gukurikirana, kuko abo bantu bavuze bati barabagusubije wobashira hehe, kandi ubwa mbere baraho nyene. Ico nico kibazo nibaza ko abantu bose bonyumva, harimo n'ababirigi kubwanje babwirizwa kwibaza boti mbega turiko tugira iki. Ingingo bafashe nuko bavuga bati reka twishimikiza Uburundi tubuhe ivyo bari bubuze. Mbega kwishimikiza igihugu c'u Burundi ho ni kuki? Ejo bundi bari babafatiye ibihano kubera ko amasezerano ya Cotonou yaheze, bavuga bati mubwiriza gukurikiza ibintu byanditse, no kuvuga gusonera akateka kazina muntu, kuberiza amategeko ya demokrasi. Uyu munsi bari mu bihano barabikuye, hahindutse iki?
kubera bakeneye aho bari bwishimikize kugira bagire ijambo muri karya karere. Ngira ngo ivyo ari byo byose bariyerekana yuko bakeneye ahantu bari buvugire. Ngira ngo nk'abahuza canke bavuga boza nkande ni kibazo na jewe ndiko ndabona coza. Kubwanje inyifato yabo yari kuba iyihe? Yari kuba inyifato iza nko kuje hagati na hagati, bakavuga bati mwese murazi ko twabanye, turabaza ibibazo byanyu, reka twebwe ahubwo tugende hagati. Bakaza kabushinga ntahe, bakaza kumviriza ibibazo hako bafata ingingo, bavuga bati twebwe duhagaza. Kumaze kuvuga uti uhagaza, abandi baca bakubona bati ahagaza no mwansi wacu. Urumva aho kuza nka kumwe bari bameze kabuvyeyi, bakaca baza kurondera bavuga bati twebwe dushaka iyi tuhagarara ngaha, kandi uko bigenda kose ico twipfuza kigenda uko. Ntibikikunda nibaze barondera kuja hagati, bataza kuvuga ngo dushikiye naka ntidushikiye naka, kuko nushira kuza kuvuga ngo turahanye n'u Rwanda nje gushikira Burundi, uburi murononera Burundi. Kuko ni nkuko umuvyeyi yovuga ati wewe wa mwana wanje wenda kwanse nikundiye naka, uburiko uratuma uwo wanse abo umwansi wa mwene wabo. Rero ugasanga je ndabavunira kagohe nibarike kugira mwene iyo nyifato, bavuge bati turashigikiye Burundi, ngo ko bwanagiye ngo kumvikana ngo na Tshisekedi kugira ngo bagwanye M23, kandi M23 iri kiragwanira ukubaho kwayo. Naravuze kandi ko Uburundi bwabwirizwa kugira inyifato yindi, bakagenda kabushinga nahe nabo nyene, kuko abantu bariko baragwana bavukana, ntugenda gushikikira uyu ngo heze uvuge ngo uyu nawe ngo ameze ukoya, uja hagati ukaza kabushinga ntahe, hanyuma abantu bari hambwe ukavuga uti yamara wewe ntibari kwigenza uko, nawe ntibari kwigenza uko. Uko niko ibihugu byabwirizwa kurondera imiti yoba ituma iza bimvikanisha gusumba uko baba bari bameze. Rero ububirigi uyu munsi bwabwirizwa gutegera iyo nzira, niyo mbona yogira akamaro. Ahandi ho iyo nzira baciyemwo sinibaza ko izobashikana utuma kajya karere kaja hamwe kagashira umutima munda, byukuri bakijukira ibyo bikorwa by'iterambere bariko baravuga, kuko nta terambere rishoboka muri kya gihugu cy'u Burundi. Ubwa mbere kubera ko birengagije ibyabaye mu gihugu cy'u Burundi kuva mu mwaka wa 2015. Abantu bishwe banganiki, abantu bafungiwe ubusa banganiki, abantu bahunze harimo n'abahungiye iwabo banganiki. Uyu munsi nibaza ko cabwiza kuba ikibazo, bavuga bati mbere yuko tubafasha banza mubanze mwumvikane hagati yanyu, abarundi batahe mugira ibiganiro hamba duheze tubafashe. Mwebwe tumaze kubona ko mufise inzira muri ko murafata, mukaza gufashanya n'abandi, mukaja hamwe n'u Rwanda mukaganira, mukaja hamwe na Kongo mukaganira, gutyo mukaganira muga muti dushaka amahoro twese, mutayabuzanya bwa mbere mu bihugu vyanyu. Uyu munsi muri Kongo nta mahoro ahari kubera izo ntambara, kandi natwe nta mahoro ahari kubera ibyabaye byavyaye injyane nyinshi, nta mahoro turakagira. None dushaka umunsi duce tuza gufasha ngo tugende mu iterambere, mbiryo terambere bagira bamwe, abandi bari mu buhungiro, abandi ntibakeneye gutera imberega. Naco gituma mvuga nti ibi bibazo nibareke kubishwatanisha, nibicare twicare turabe inzira yobera, kuko inzira bariko baracamwo nukuri ntibereye.